Hei whakatepe noa ake, he kohinga o ngā manu tīoriori o te ao Māori me Te Moananui-a-Kiwa hei whakanui i a Matariki. Koira te kaupapa o te whakangahau Tīramarama kua whakaritea nei e te Kaunihera o Tāmaki Makaurau mō tēnei pō tonu nei. I tae atu a Te Karere ki te mātakitaki i ngā whakariterite. Ko ngā whetū Māori o te ao waiata ka tīrama mai a te pō nei. Ka whakakotahi ngā reo reka nei me te rōpū whakatangitangi o Tāmaki Makaurau. Bringing in an audience that may not have heard an orchestra before and likewise an orchestra that might not have heard taonga pūoro before or heard our Pacific Māori artists. Sometimes it's exactly my will when I walk in the park turns to uphill but I promise to give you my Ahakoa ngā pungarehu i te rangi, kua tae mai te kaiwaiata matua o te pō i Ahitereiria. All the other flights were cancelled but Air New Zealand was still going, they had to, so um, we finally got here a bit late but um, yeah, just about to go and sound check now, so pretty excited. I just want you to know that I care, yeah. Ko ngā whanaunga o Te Moana-nui-ā-Kiwa hoki ka whakanui i te Tau Hou Māori. Hei tā Stan Walker kua tae mai ia ki te whakangahau i te iwi me te whakahōnore i a Matariki. Just being being Māori and you know for this event you know the Māori New Year's um it's really exciting eh, it's exciting for not just me but you know our people and so it's me. Ka tīmata te konohete a Te Haurua i te whitu karaka. Life as we knew it is overdone From the drama to the pantomime. Irana Smith, Te Karere.